Мускав хулинче вара «Эпир пӗрле» акци пулчӗ. Унта пирӗн ентешсем те хутшӑнчӗҫ. Тӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑсем, транспарантсем, хаваслӑ йӑл-кулӑ, вӗлкӗшекен ҫӗршер ялав. Ҫак кун Мускавра иртнӗ савӑнӑҫлӑ уява Раҫҫейӗн пур кӗтесӗнче пурӑнакан, тӗрлӗ тӗне ӗненекен, тӗрлӗ чӗлхепе калаҫакан, пур тытӑмра тӑрӑшакан пин-пин ҫын пӗр чӑмӑра пухӑнчӗ. Вӗсем хушшинче чӑвашсем те. Пирӗн республикӑран ҫӗршывӑн тӗп хулине килнӗ 200 ытла ҫын халӑх юррисене шӑрантарса, чӑваш ташшине ташласа пурин кӑмӑл-туйӑмне те ҫӗклерӗ. Эпир кунта килнӗшӗн питӗ хавас. Пирӗн паян уяв. Мӗнпур Раҫҫей халӑхӗ кунта пухӑннӑ. Эпир ҫавӑнпа мухтанатпӑр. Пирӗн Раҫҫей халӑхне нихҫан та ҫӗнтерес ҫук. Эпир пӗрле. Паян эпир кунта Мускавра пӗтӗм халӑхпа пӗрле, чӑваш халӑхӗпе пӗрле питӗ пысӑк уявра халӑх пӗрлӗхӗн кунне паллӑ тӑватпӑр. Чӑваш ҫыннисем, чӑваш халӑхӗ савӑнса ҫак уява килчӗҫ. Шупашкартан та, Мускавран та, Мускав ентешӗсем те. Ҫавӑнпа та пурне те салам сӑмахӗ каласшӑн. Ӑнӑҫу, телей, сывлӑх сунасшӑн. Раҫҫей халӑхӗпе пӗрле малалла утса каймалла пултӑрччӗ пулин те. 2 километрлӑ уяв колонни Тверь урамӗнчен пуҫласа Хӗрлӗ лапам таранах тӑсӑлчӗ. Организаторсем пӗлтернӗ тӑрӑх, асӑннӑ уявӑн пӗлтерӗшӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Халӑхсен шучӗ те ытти ҫулхисемпе танлаштарсан кӑҫал чылай нумайрах. Халӑх пӗрлӗхӗн кунне малтанлӑха 10 000 ҫын хутшӑнма палӑртнӑ пулсан, уява вара 85 000 ҫын килсе ҫитнӗ. Йывӑр вӑхӑтра та, савӑнӑҫлӑ самантра та ҫакӑн пек пӗрле пухӑнни Раҫҫей халӑхӗ пӗр пулнине, вӑл вӑйлӑ пулнине ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.